Ийэм туһунан кинигэ суруйаары төрөөбүт дойдутугар Бакумаҕа 2014 сылга сайын иккитэ сатаан баран кыайан тиийбэккэ үсүһүн барыыбар күһүн сир тоҥуута тиийэн турабын. Саха биллэр тыл үөрэхтээҕэ Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын манна аҕатын эдьиийигэр Айыыһаҕа куруук сылдьар эбит. Билигин манна Айыыһалаах балаҕаннара титииктэрэ үүннэри түспүт пааматынньык Хоту Хадьыйа анныгар Ньукуускалар диэн биһиги таах дьоннорун дьиэлэрэ уонна ампаардара туолла. Чинчийээччи сиэринэн пааматынньык хас даҕаны өттүттэн хаалыскаҕа түһэртээччи. Бүтэһигин аллараа дойдугунан сыыллан киирэн алларааттан үөһээ өттүн эмиэ хаалыскаҕа түһэрэн ыллым. Алта сарыны уонна бокума сайыыны туох ситимниирин сиһилии үөрэтэн көрдөххө маннык эбит. Үрдүк үөрэҕин бииргэ бүтэрбит Бокубаттан төрүттээх Пермогул Василий Трофимович миэхэ кэпсээниттэн Алтан Сарын аҕатын бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Анисия Баишева Ньукулай Пермяковка кэргэн тахсан Окума айыыта олохсуйбут. Кэргэнэ эрдэ өлөн төһө даҕаны аҥардас хааллар, кыахтаахтык олорбут. Атыыр үөрдээх, урут ынах сүөһүлээх. Элбэх ыалдьыттаах хоноһолоох Айыыһа биэ игин кымыстаан, ыа кыһан майылыахтык олорбут. Киниэхэ улуус кулубата Михаил Шеломов сылдьан сэһэргэһэн ааһара үһү. Улахан хаһаайыстыбатын көрөрүгэр Баһылай Баайышев диэн сурдьа аҥаардас кини көмөлөһүннэрэрэ үһү. Билигин даҕаны улахан хотон салҕааннаах, түүнү улахан балаҕаны сэмнэҕэ, тиитииктэри бокумаҕа тураллар. Балаҕан иисэттэн немецкэй муннуктаахына охсуллубут. Хото эркинин түөртүү кырыылаах бэрэбинэлэринэн бүтүннүү охсуллубут уонна утуйар хаппахчы хос эркиҥэ сыһыара эмиэ түөртүү кырыылаах бэрэбинэлэринэн тутуллуттара даҕаны кырдьык даҕаны кыахтаах киһи олоро сылдьыбытын туоһулууллар. Павел Трофимович ийэтэ Липпээлигэ олохтоох Сыбыйааҥкы дьоҥун тэҥкигэ Толустовуха Татьяна Айыыһа эмээхсин кыра уолугар Трофимҥа кэргэн тахсан Бокуҥа аһайыыта кийиит буолан кэлбит. Оччолорго Татьяна 18 19 саастаах курдук эбитэ үһү. Биирдэ күһүн Манныгы хаартыска кэннэ алта сарын кэлэ сылдьыбыт. Кыыс Намыа Баһылай Баайышевы уонна Кычкины кытта ким даҕаны билиэ да, көрүө да суохтаахтар кэпсэппиттэрин Татьяна истибит. Ол кэнниттэн оҕонньоттор икки балчааҕын салаатынан соһон хоту сулус тыа диэки барбыттар уонна сотору төннүбүттэр үһү. Баһылай Баайышев кэлин өлбүт сахана Дьаакынап диэн Сылаҥ улууһугар көмүс сүрүннээҕиҥҥэ кэпсэтэн сүрү улахан биэс салаалаах сулус пааматынньыгы туруортарбыт. Күҥҥэ анаабыта биллибэт эрээри, дьон сэрэйэн көрөн алтан сарыҥ анаабыта буолуо дииллэр эбит. Айыыһа кыра уола Трофим Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллыбыт уонна эргиллибэтэх. Икки суола Мэхэтээ Түөйэҕэ тиийэ олохсуйбут. Арай биирдэ үөлээннээҕим Василий Трофимович эмиэ Бокумаҕа тахсар дьиэхэ диэ хаайда. Уонна кини Бокума кистэлэҥнэрин арыйыыга бэйэлэрин көрүүлэрин этитэлиир. Онтон сылтаан урут устубут хаартыскаларбын компьютерга көрөн бэрийэ олорон Бокумаҕа сылдьан пааматынньык иһигэр аллараттан үөһээ диэки түһэрбит хаартыскабын бохойон көрбүтүм. Пааматынньык үөһээ төбөтүн хоту эркинин уонна ортоку баҕана икки кытыыты икки кытыы баҕаналар икки ардыларыгар түөрт муннуктуҥу быһыылаах туох эрэ кыбыллан турар эбит. Итиччэни көрөн баран олоруом дуо, Бокумаҕа тиийэн ити туох эрин көрөргө быһаарда. Хата балаҕан ыйа ардаҕа суох буолан айаннаан тиийэр от үрэхпит устата тарлан, суолга моһуогурбакка эрэ бырааппытын Виталий тиийдибит. Бокумаҕа тиийээччитин пааматынньык хоту эҥэрин көрбүтүнэн тиийбитэ кимнээх эрэ номнуо үөһээ ытта сылдьыбыт суоллара баар уонна туох эрэ номнуо суола сойбут. Толкуйдаан көрдөххө, Баһылай Баишев уһуннук Толкуйдаан туран баран манна тыаҕа сири хаһан кистээбиттэрин көһөрөн, кэлин эмэхтийэр суолун даҕаны дьон буларын курдук мас хаамытын охсон, онно кистээн алта сарын баҕа санаатын өлүү иннинэ толорон орто дойдуттан арахсар буолуон сөп. Ити онон алтан сарын кумааҕыларын көрдөөҥҥө Кыраларын сордолорун уурбут дьон булбут буоллахтарына, били бэйэтэ эппитин курдук, булбут кумааҕыларын дьон-сэргэ билиитигэр таһааран үтүө аатын өссө ааттаталлар ини диэн эрэх-турах санаалаах түмүктүүбүн. Ол кумааҕылар көстөллөрүгэр соторутааҕыта Кыым хаһыакка тахсыбыт Алтан Сарын урут биллибэтэх хаартыската эрэли үөскэтэр. Ньукулай Уус толук уурунуу толох кинигэтигэр суруйарынан, Мария Дмитриева кыра сылдьан алтан сарын кумааҕыларын кистиэхтэрин иннинэ бэрийэллэрин көрбүт. Онно көрдүнэ үчүгэй буочарынан суруллубут элбэх кумааҕылары кытта кырыһыабай мааны таҥастаах киһи хаартыската өйдөөх хаалбыт. Бу хаартыска баҕар күҥҥэ тахсыбыта буолаары диэн ыйытыы үөскүүр. Алтан сарын сырдык тыына 1931 сыл бэс ыйын 22 күнүгэр сэлликтэн Иркутскай куорат хаайыытын санитарнай чааһыгар киэһэ чааска быстыбыт диэн Ньукулай Уус архыып докумуонугар олоҕуран суруйар. Быйыл күһүн Айыыһа сыдьааннара Муҥудайтан, Сылантан, Чурапчыттан иккитэ мустан Бокумаҕа тиийэн, өрөспүүбүлүкэ олохтоммута 100 сылынан алтан сарыҥҥа анаммыт пааматынньыгы саҥардан биэрдилэр. Маҥнайгы сырыыга пааматынньыгы көтүрэн акылаатын, муостатын саҥартылар, хоруобуйатын туруордулар. Ампаары эмээхтийбит мастар уулларыттан саҥардан тутан таһаардылар. Муоста хаптаһыннарын уонна эркин уус мастарын эрдэтэн таһаарарга Дьөгүөр лиэнтэнэн үлэлиир пилорамата үлэни түргэттэ. Иккис сырыыга хоруобуйатын ылтаһынынан бүрүйэн, олбуордаан ситэрэ-хоторон биэрдилэр. Пааматынньыгы сөргүтүүгэ Ииһэ сиэнэ Баһылай, хос сиэннэрэ Ньукулай, Аркадий, Дьөгүөр уонна кинилэр оҕолор Баһылай, Аркадий, Евгений үлэлээтилэр. Киинэ таҥарба таайыллыбатах тахсыыларын диэн кинигэбиттэн суруйууларбын туһанным.